Skleidžiar an gheatan nuair a stadan an intin, agus nuair a éistan an crí go foiineach. Ó aid ciúin ó scéal dom do gheataí, tríd an tost seo an éis. Aid na Sámhóide Chairman manama, ní gadúlaí bat chun é aimsiú. Tá sé istí ónam I gcónaí ag féamh go foiineach liom. Nuair a bhíonn an dom rógalda, agus tóran an tíl roiart, dúnam ó chúla agus analím, agus tagaim a bhaile chuig an aid seán. Ó a ciúnis istí fan réad dom I gcónaí, is túm ó cheach I lár gach stoir mé. Aid na Sámhóide Chairman manama, ní gadúlaí bat chun é aimsiú. Ag féam go foiineach liom.